n'ai encore jamais constaté qu'un homme noir ait exprimé une pensée dépassant le simple niveau de la narration, ni même vu un trait élémentaire de peinture ou de sculpture. En musique, ils sont généralement plus doués que les blancs, avec une oreille très juste quant aux accords et à la mesure, et ils se sont montrés capables de concevoir un petit canon. Cependant, leur aptitude à composer une mélodie plus longue ou une harmonie plus compliquée reste à démontrer. La misère est souvent la mère des notes les plus touchantes en poésie. Chez les Noirs, Dieu sait si la misère est présente, mais il n'y a pas de poésie. L'amour est aiguillon du poète. Leur amour est ardent, mais il n'enflamme que leur sens, non leur imagination. Certes, la religion a produit Phyllis Wheatley, mais elle ne pourrait pas produire un poète. Les compositions publiées sous son nom ne sont tout simplement pas dignes d'une critique. Extrait des notes de Thomas Jefferson sur l'État de Virginie en 1784. Ainsi, avant que Hegel et Trevor Roper ne mettent en doute l'aptitude des Africains pour l'histoire, Thomas Jefferson leur avait déjà nié toute capacité artistique. Bonjour à toutes et à tous et bienvenue dans ce vol du Sankofa qui va explorer dans ce second épisode consacré à la littérature africaine comment celle-ci a été impactée par le triple héritage des valeurs autochtones, des influences islamiques et de la culture occidentale. Éphéméride africaine, pas mon papa. Les différentes disciplines de la littérature ont réagi de façon très diverse à ce triple héritage. Tenez, la fiction africaine, par exemple, s'est considérablement enrichie du contact avec l'Occident, alors que la poésie autochtone africaine, en Afrique de l'Ouest ou sur les côtes de l'océan Indien, par exemple, a surtout bénéficié du contact avec l'islam. La chanson elle-même, controversée sur le plan religieux, a su mêler islam et africanité, par exemple dans les compositions de la chanteuse de Zanzibar, Siti Bin Saad. Ensuite, la poésie chez les Somalis, qui sont connus pour avoir développé une culture exceptionnelle dans le domaine de la poésie orale et même improvisée. Si leur plus grand héros national moderne, Saïd Mohamed Abdallah Hassan, était britannique, eh bien, il serait une fusion de William Shakespeare et de Winston Churchill. C'est vous dire. Toujours en poésie, le cas de la Tanzanie est particulier. Là-bas, de nombreux écrivains ne sont pas musulmans, mais les traditions poétiques swahili qui les inspirent résultent pour une part du contact entre l'islam et la culture africaine. Les mots d'origine arabe fournissent des images en abondance et il existe assez souvent un mot bantou et son synonyme arabe. Le poète swahili a donc ainsi l'avantage de disposer de deux mots pour un même concept. Par exemple, mapenzi et mahaba pour dire l'amour, Poa et bahari pour dire la mer, nchi et hardi pour dire la terre, Nyama et hayawani pour dire l'animal, ainsi de suite. Et lorsque le poète veut exprimer un nouveau concept, il peut puiser aux deux sources traditionnelles que sont l'héritage bantou et l'héritage islamique. Et dans une nation baignant dans un tel climat littéraire, il n'est pas surprenant que le chef de l'État ait voulu compléter ce triple héritage en traduisant Shakespeare himself en Kiswahili. Il a déclenché du même coup un vif débat littéraire sur la question de la traduction de pièces étrangères et la question plus fondamentale de la nature même de la poésie swahili. La poésie orale ou écrite en langue autochtone ou dans une langue étrangère continue de représenter le genre littéraire le plus vivant en Afrique. Certains de ces poèmes glorifient la spécificité de l'Afrique. D'autres sont un cri d'angoisse. Si l'on songe au destin tragique de leur auteur, victime de la guerre civile nigériane, ces quelques vers de Christopher Okigbo comptent parmi les plus poignants et les plus prophétiques de la littérature africaine. Ces vers disent « Quand vous aurez fini et terminé de me coudre, veillez-moi près de l'autel et ce poème sera fini. » En ce qui concerne les langues et la littérature africaine, l'islam a joué un rôle plus paradoxal. D'un côté, il semble être intolérant sur le plan linguistique, c'est-à-dire la prière, les appels du muezzin, la lecture du Coran doivent être faites en arabe. Ainsi, les fidèles s'attachant à l'arabe en tant que langue de culte se sont également attachés à l'authenticité et à la poésie originale du Coran.
Il en résulte évidemment un enrichissement des langues comme le Kiswahili, le Wolof, le Somali, le Tigrinya et le Tigré. Certaines poésies nationales africaines comme la poésie Haoussa ont été également très influencées par l'islam. À l'opposé, les exigences linguistiques du catholicisme sont moins intransigeantes puisque la Bible est dès l'origine elle-même une traduction de l'araméen que parlait Jésus. Cette flexibilité linguistique a permis la traduction de la Bible dans une centaine de langues africaines, si bien que son influence a été immense sur la littérature africaine elle-même. Mon cliché africain du jour est un message que j'ai reçu d'un tout jeune penseur qui a jugé nécessaire de répondre à Thomas Jefferson cité au début de cet épisode. Voici sa réponse. À toi qui pensais que les Noirs sont un peuple sans poésie, j'aurais voulu être là en 1784 pour te dire que des Éthiopiens noirs écrivaient des poèmes avant que tes ancêtres dans les îles britanniques n'apprennent des Romains l'alphabet latin. Sache, monsieur Jefferson, qu'il y a plus que de la tristesse et de la joie dans la littérature africaine, plus que de la tragédie et de la comédie. Pour paraphraser et compléter les mots de l'excellent poète diplomate sierra-léonais, encore une fois, Davidson Abiose Nicole, tu n'es pas un pays Afrique, tu es un concept. Tu n'es pas un concept Afrique, tu es un aperçu de l'infini. Ces jolis vers nous viennent donc de ce jeune penseur, Raphaël Chey. Et puisqu'on parle d'héritage, lui, il a reçu un double héritage dont il est fier. Celui de l'Europe par sa mère Elodie et celui de l'Afrique par son père Seivet. Il a tout juste 6 mois et il pense déjà mieux que toi, monsieur Jefferson. Merci mon grand Raphaël et à très bientôt.